Нырыккон мобилон бастдзинад у ӕрмӕст интернеты тагъддзинад ӕмӕ телефонӕй дзурыны гъӕдыл баст нӕу. Уый у ӕргом диалог ӕрвылбон компанийы лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыдонимӕ. Устелеком-ы хорз зонынц, куысты райрӕзт райдауы фӕстӕмӕ бастдзинадӕй, ома фӕлхасгӕнджытӕй. Уымӕ гӕсгӕ сын абонентты фарстытӕ сты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Уый нысанӕн ма ӕгӕрыстӕмӕй арӕзт ӕрцыд иумӕйаг проект Мегафон-ы компани ӕмӕ газет Южная Осетия-йы редакцийӕн. Ӕввахс рӕстӕджы газеты фӕрстыл фӕзындзӕн рубрикӕ, цыран ӕрвылкъуыри дӕр лӕмбынӕг мыхуыр цӕудзӕн тарифтӕ, ног опциты фӕдыл информаци ӕмӕ дзуапп лӕвӕрд цӕудзӕн абонентты иууыл актуалондӕр фарстытӕн. Ацы ног формат фадат ратдзӕн информаци абоненттӕм ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕнынӕн. Уыдон хуыздӕр рӕхсдзысты мобилон бастдзинады ӕвзаргӕ ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынмӕ. Относимся к мнению абонентов о наших услугах, поэтому мы решили реализовать проект совместно с газетой «Южная Осетия». У нас появится рубрика постоянная, и каждую неделю в четверг мы будем публиковать статьи подробные о тех или иных услугах, об опциях. Часто абоненты нам задают разные вопросы, мы, конечно, отслеживаем их мнение. Ногдзинӕдтӕй ма иу ныртӕккӕ цы тарифтӕ архайынц, уыдонимӕ баст. Компани зӕгъынц, тарифты аргъ зайы ӕнӕивгӕйӕ. Остелеком сӕйраг хъусдард здахы тарифон плантӕм цифрӕйон ӕмӕ максималонмӕ, кӕцытӕ фадат дӕттынц ӕнӕлимитон видеобастдзинадӕй пайда кӕнынӕн. Афтӕ ма нӕ бон у нӕхиуӕттимӕ, ныййарджытимӕ видеобастдзинады хардзыл ӕнӕхъуыды кӕнгӕйӕ ныхас кӕнын, цыфӕнды дард нӕм ма цӕрой, уӕддӕр. В последнее время нам часто нас спрашивают, будем ли мы пересматривать условия и стоимость тарифных планов цифровой, стартовый, максимальный. И вот в статье, которая как раз выйдет, мы максимально подробно рассказываем об этом. То есть стоимость у нас в ближайшее время не поменяется, а наполнение остается оптимальным. К примеру, в тарифном плане цифровой максимальный абонент может абсолютно безлимитно пользоваться WhatsApp, Telegram. Бежанты Заринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы тарифтӕй чи пайда кӕны ӕмӕ ацы сервисы уылты видеобастдзинӕдтӕ чи аразы, уыцы абоненттӕ нӕ хардз кӕнынц интернет-трафикы сӕйраг пакет. Уый сын фадат дӕтты интернетӕй сӕрибарӕй пайда кӕнын цы тарифон план сын ис, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн мӕйы дӕргъы. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.